Scream, scream! Naka-live tayo, naka-live! Yehey! Kabilaan po. Grand homecoming! Hi, everyone! God bless you, God bless! Parang grade na lang, grade 2. Grabe! Grabe ang tao. Dito kuya, nagtatantalo ng bayaran. Mga senior high pa lang yan, ha? Data bakit di ka? O, junior. Inyuran. Ah. Ayan na, oh. Yun na ang aming queen, Rina. Miss Philippines Earth 2026. Hello! Ito na yung mga junior high school. Yung mga doon, mga senior high ng Ballesteros National High School. Hello! Mother Earth! Hello po, kaway-kaway po. Hi! Itong junior high. Dami. Awan tilininungan na, Apo SK. Awan lininungan na. Okay. Tara na, tara na. Kaway, kaway. Hi, ma'am. Woo! Yay! Hello, auntie. Good morning. Hi, ma'am. Good morning po. Hello, Alex. Yes, Santa Cruz. Yes, kaway. Woohoo! Papasok na po tayo ng poblasyon. Yehey! Woohoo! Students of Ballesteros National High School. Kaway, kaway! Kaway! Hindi ako si Rina. Rina! Ah! Rina! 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 Woo! Hi, sir. Traffic. Paya. Oo, siyempre. Masaya. Excited ang lahat. Proud ang lahat ng taga Ballesteros. Makakita yun. Yung gana di Ballesteros Central School. Wan. Numatay lang. Ay, kasimot lang? Numatay mo lang ta. Eh, Ay, numatay mo na dyan. Numatay mo na dyan. hello! Hi! Woo! You're live! Ganito karami ang nagmamahal. Kaway, kaway!
Aguante Glinong! Apo Kagawad! Apo Glinong kayo! Uray na tao ko, makaririyaw pa yun. Namanong? Awanin, naibos na. Naibos na kayo. Naibos! Rina! Live! Thank you! Hello! Manang, kumusta kayo? I miss you! Woo! Go! Hi, say hi! Kaway! Rina! Woo! Ikaw na ang queen! Rina! Naibus! Sorry! Balesteros Central School. Hi! Kaway! Hello! Awanin, naibusan. Tatay kami pala niya na naibusan. Ano Sir Jack? Lechon! Awan! Woo! Puno pa rin agad dito. Good morning po! Hi, ma'am. Sir. Hanggang dito, BNHS pa rin. Kaway! Woo! Hi, sir! Rina! Woo! Akin na yan, ice cream! Rina! Woo! Hi! Love you!
Love you, love you! Rina, Rina! Hello! Woo! Instant celebrity! Hello! Talaga pinaghandan ng BNHS ah. Sobra! Yay! Woo! Woo! Yay! Hello! Hi, ma'am! Woohoo! Hi! Hello! Hello, auntie! Good morning, everyone! Say Rina! Rina! Rina, Rina! Wala bang candy dyan? Ubus na po! Pasensya! Hanggang dito! Hi! Hi, ma'am! Woo! Yehey! Rina, Rina, Rina! Rina, Rina! Ganito kasaya! Hi! Apo, masama tayo ng siyaw. Queen Rina! Queen Rina! Say Queen Rina nulungan. Grabe. Wala, tumigil siya siguro doon. Juan, sa alma mater mo. Dalawa. Dalawang alma mater. Wala na ko. Apo, nangisip tayo sa amin na niya. Ananos, ananos lang. Kumpadre! Ay, father. Nakong. Hello! Rina! Rina! Hi! Engineer! Wala na, ubos. Naubos na. Grabe yan. RHU. Wala po, wala dito. Hello! Hello! Queen Ako Rina. nagpasi- Awane, awane. RHU, RHU! RHU. Queen Rina. Wala bang scream dyan, Rina? Titi Mayat. Walang ganito kay Konon, kay Sangre. Kay Sandray. Hi! Hello, Apo! Apo, kasama tayo ng siya, Maya! Ano, ako, naman busan, putusan. Tawarin ako na pala na guro. Ante mapandi. Ante nga mapandi kwa. Ako atay manong. QCN. Turn tayo gayon dito. Oh, QCN muna. Kasi pag natin. May busan ang day. Right turn kumana. Ay, diretso. Kas dito siguro ading dog. Baka manong daw. Kas jay. Diretso sa Tama. pasakis ito. Hello, ako! Ako mo sound na gayon. Buluan is. Hi! Pidon! SPJ, nasan ka? Lumabas ka, SPJ!
Lumabas ka, SB Jane! Huwag ka magtago! Masa Sunday pa pala, no? Oo nga. Hi! Morning, ma'am! Ito yung mga makababayan naming matyagang nag-aantay sa pagdating ng aming Queen, Rina. May sasayaw pa, oh. Hello po. Andun sa Talaga nga, parungguan ito. Hi! Morning! Morning! Asan na yung sayaw nyo? Mamaya doon? Okay. Kaway, kaway! Say Rina! Queen Rina. Queen Rina! Queen Rina! Hi, ma'am! Thank you! Yes. Our host. Hi, sir. Pupunta ka na doon sa venue. Mamaya pa. Good morning po. Morning. Hi. Moreno. Mainit. Hello. Talaga, oo. Kahit mainit. Hi! Morning everyone! Oh, andito yung mga ano. Hello na kong. Kumusta? Oy, oy, oy! Awang pa kayo pagparkingan na nalito ito eh. Daw ba yun? Baglang ta nakaparking tan. Baglang ta nakaparking tan. DJ kayo ito pa. DJ kayo ito pahan. Hello. Hello. Dok! Communicate. Agko ka. Agday diet. Oo nga. So- Mga nag-diet niya. Sukat ang pagkain. Half cup of rice. Abang lumalaki, gumay-diet mo. Aman talaga. No lumakay ti taon. Bigyan mo ma-realize yun. Marami ng ano eh. Hello po. Iniinda. Life begins at 40. Ang nakunada. Agalo dito makadero. Talagang tayo ka. Hello, Pid! Diet ka na. Hello po. Hello po. Nung makakita, tuwa na mo. Hello po. Tumadri.